zot tou e bonn fet Pak. Annou vwar bann pwen prensipal ki pou domin sa bilten ozordi. Legliz Anglikan in dir ki lafet Pak i anmenn mesaz lesperans, tandis ki Legliz Katolik li in dekrir sa lafet konman en pasaz e en moman renouvelman avek Zezi. Dan zefor pour amelyor fason travay ek servis ki i ofer, Biro Attorney Zeneral in lans son plan stratezik pour lannen 2024 ziska 2029. Osi dan bilten, Departman Lafanmir in sinyen lakor avek Liniversite Sesel pour ranforsi kapasite son bann travayer pour delivre en pli bon servis. Bilten an detay aprezan. Lafet Pak i anmenn mesaz lesperans, sa i fason ki Larsevek Anglikan James Wong in dekrir sa lafet ki bann kretyen atraver lemonn pe selebre ozordi. Levek ti selebre de lanmes kot Katedral Sen Pol anvil bomaten. He is risen, Aleluya. Slogan ki ti'n afise lo en zoli tablo lo lotel Katedral Sen Pol ozordi, alokazyon lafet Pak. En lanmes ki touzour zwaye, kot bann kretyen i selebre rezireksyon zot Sover, Zezi Kris. Nou lekip ti swiv lanmes 7 er bomaten, ki ti selebre par Larsevek James Wong, Reveran Brian Volcere e Dyak Hugues Cedras. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Levek Wong in dir ki lafet Pak i anmenn mesaz lesperans. Alor, konman nou selebre lafet de Pak ozordi, nou selebre se ki Marie Madeleine finn eksperyanse. Li ti pe ekspekte en lerwa, e sa lerwa la finn mor, in ganny met dan tonbo, e gramaten dan teks de Levanzil, nou vwar ki mannyer li pe marse ankor fernwar. Li senbol ki li ti pe mars dan le dout. E mentnan, li finn al kot tonbo, li finn fer leksperyans di tonbo vid. Alor, li'n retournen pour dir ki le tonbo i vid. Answit, nou vwar en pe pli tar, li retourn kot tonbo, e la, li rankontre Zezi. So difikilte ganny transforme an oportinite. Alor, so bann moman de dout ganny transforme dan lafwa, li krwar. So bann moman kot li pas atraver bann moman fernwar, li vin en moman lalimyer. Alor, sa mesaz lesperans pour nou, kretyen, ve dir ki dan tou bann sirkonstans lavi, dan bann sirkonstans dan lafanmir, bann sirkonstans dan nou travay, bann sirkonstans dan lasosyete kot nou pas atraver bann eprev, bann difikilte, zanmen dekouraze, zanmen les bann problenm pran le desi sir nou, e an Zezi Kri resisite, tou keksoz i vin posib. Levek ti osi selebre lanmes 9 er e ti osi annan trwazyenm lanmes pour kominote Malgas. Lo son kote, Levek Katolik Alain Harel in dekrir lafet Pak konman en pasaz sorti dan lanmor pour rantre dan lavi e osi lokazyon renouvelman. Levek Harel ti prezid dezyenm lanmes, lanmes 9 er edmi kot Katedral Imakile Konsepsyon bomaten. On acclame le Christ ressuscité. Kot Katedral Imakile Konsepsyon, ti osi annan bokou lantouzyasm pour sa lanmes Pak. Nou lekip ti swiv lanmes 9 er edmi ki ti selebre par Levek Alain Harel, akonpannyen par Dyak Christian Toulon. Pli boner 7 er bomaten, ti annan en lot lanmes ki ti'n selebre par responsab parwas Katedral, Per David Alcindor. Levek Harel i dir ki lafet Pak i anmenn plizyer mesaz. Pak vin de en mo ebre Pessah, ki vedir pasaz. Alor, mon ti a kontan pran en pti legzanp. Labonn sante en zarb depann de son bann rasin. Labonn sante de sakenn nou lavi, de nou fami e de nou sosyete depann de nou rasinn, pour enn larz par. E pandan 40 zour Karem, e spesyalman set grann Semenn Sent, nou finn plonz nou rasinn an Kris, an Zezi. E par Zezi dan lavi triniter, dan lamour de Dieu, la source vive de l'amour de Dieu. E an plonzan nou rasinn an Kris e dan Lesegner, nou renouvle nou. E se sa mo swe. Zezi vin zwenn nou dan nou bann lazwa, dan nou bann lapenn. Zezi vin zwenn nou dan nou soufrans e ziska dan nou lanmor, se nou fer memwar de sela Vandredi Sen. Me pa finn kapav les Zezi anferme dan tonbo. E se sa labonn nouvel de Pak. Sa gro ros ki ti anferm Zezi in sorti e Zezi vivan. E avek Zezi, nou osi, nou apele a sorti de nou bann tonbo. Mon mazin a kelke legzanp. Par egzanp, dan nou bann fami, i annan tro de divizyon parfwa. Tro parfwa de ger, de vyolans. E avek Zezi, nou apele a fer de nou fami en oasis de pe. Dan nou sosyete, i annan bokou bon keksoz, me i annan osi parfwa tro d'individyalism, tro chacun pour soi. Apre mwa le delij, avek Zezi, nou apele a konstri en monn pli fraternel, pli solider, ou tout un chacun pa get zis son lentere personnel, me le bien commun, le bien de tous. Avek Zezi, nou apele a pas de lamor a lavi. I annan bann gran lanmor a lafen de tan, ki nou tou nou pou viv, me osi i annan bann pti lanmor toulezour. E Zezi nou antrenn dan lavi. E en zour, odela menm de lamor byolozik, nou pou viv pour touzour an Dieu. Alor, se sa mo swe pour zot tou, frer e ser de Sesel. Mo swete ke nou plonz nou rasinn an Zezi e nou les nou renouvle antan ke personn, antan ke fami, antan ke sosyete, pour ki nou konstri en monn a la suite du Christ, pli fraternel, pli solider. Alor, a zot tou, joyeuse fête de Pâques. Pour amelyor fason travay e servis ki ofer, Biro Attorney Zeneral in lans son plan stratezik pour lannen 2024 ziska 2029. In osi devwal son nouvo logo ki lo son sit web. Sa ti fer dan en pti seremoni ki Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, e Premyer Dam, Linda Ramkalawan, Sef Ziz Lakour Siprenm e Komisyoner Lapolis, parmi lezot envite, ti asiste. Se Attorney Zeneral Frank Ali ki ti donn Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan en kopi plan stratezi Biro Attorney Zeneral pour lannen 2024 ziska 2029. Attorney Zeneral i konseye legal prensipal gouvernman. E alors, i oule fer sir sa servis ki son biro i donn gouvernman e manm piblik an zeneral i enn ki ekstrememan bon. Msye Ali i dir ki sa i lobzektif prensipal sa plan stratezi. Biro Attorney Zeneral, nou delivre bokou servis. E tre souvan nou bliy nou lekor konman en lorganizasyon, akoz nou travay pour en kliyan. E gouvernman ki nou kliyan, e lepep ki nou kliyan. So alor, i enportan pour nou kapab rewar ki mannyer nou pe travay. Eski nou pe travay dan en fason ki reponn bezwen kliyan. Plan i more or less pour nou reorganiz nou lekor evantyelman, e war ki nou vizyon, ki nou misyon, e apre annan en plan enplimantasyon, ki mannyer nou pou enplimant sa vizyon. Fer ki Biro Attorney Zeneral i vin en sant ekselans when it comes to provision of legal services. Msye Ali i dir zot pe osi rod fason pour ankouraz bann zenn pour pran en karyer dan Biro Attorney Zeneral. Ozordi, mon war pour dir nou pe kapab attract en pti pe plis bann young state counsel, e mon kontan pour dir ki ozordi nou annan en batch ki'n travay avek nou pandan 5 an. E mon pa krwar avan in annan osi en kantite State Counsel ki pe kontinyen dan nou lofis. So, pour nou kapab fer sa, nou bezwen kree en better working environment, donn zot training. So, i annan bokou pour nou fer, pour nou kapab attract, pour nou kapab ankouraz zot pour zot kontinyen e fer en karyer dan public service. E i annan zot, par egzanp, ki evantyelman sa karyer i pa reste biro Attorney General, zot kapab evantyelman al dan bann lower magistracy, dan lower judiciary, par egzanp, vin ganny apwente mazistra, evantyelman vin ziz. So, bann loportinite i la. Dan son ladres, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in dir i satisfe avek sa langazman ki Biro Attorney General in pran. For me, it is indeed a special occasion because here we see another institution focusing on its work, another institution building itself. And this is what the country should be all about. Instead of seeking the views of individuals, I have always believed that our institutions should be reinforced and our nation should be able to have trust in those institutions. And all the objectives that have been presented point to that direction. And I know that there are other institutions that are working on their strategic plans, other institutions that are saying, "What have we been doing?" Doing the self-analysis to see how things can be done better, more efficiently, and of course, in so doing, to deliver the best service possible. Pandan sa seremoni, Biro Attorney General ti osi lans son sit web ki in retravay lo la, amelyor li, e son nouvo logo. Sa website i montre nou bann lezot servis, par egzanp, seksyon prosekisyon, seksyon civil litigation, seksyon noter, kot nou war bann diferan tranzaksyon, sirtou manm piblik i kapab konnen bann tranzaksyon later, ki nou, nou prepar bann dokiman de lapar gouvernman pour zot kapab sinyen. Me dan leka Repiblik, li i focus plis lo prosekisyon, bann servis ki nou donnen. Zot pou war kot manm piblik i kapab menm donn bann pti feedback oubyen demann kestyon. Me nou, nou lofis, nou interact plis avek gouvernman, avek Repiblik. Nou pa donn sa servis direk manm piblik. Nou logo, nou ti annan en group travayer, bann employees, kot nou'n asize, nou'n mazinen ki nou anvi. Parey ou pou war, nou annan the crest, ki reprezant nou servis ki nou donnen anver gouvernman e Repiblik. Nou'n enkli osi bann pti features, par egzanp, bann palm leaves, kot zot reprezant en pti pe labote Sesel pour reflekte, pour dir nou, nou Biro Attorney General Sesel. Biro Attorney General i envit manm piblik pour vizit zot sit web, kot a kapab ganny plis lenformasyon lo bann travay ki zot fer, e ladres sa sit web i ago.sc. Touzour konsernan Biro Attorney General, sa lenstitisyon in osi dir ki byento i pou lans son paz YouTube. Sa paz pou kouver serten laspe legal ki konsern popilasyon e donn plis ledikasyon lo ki mannyer sistenm legal i marse. Konseye Leta dan Biro Attorney General, Avoka Nessa Thompson, in dir ki ledikasyon ek sansibilizasyon popilasyon i form parti zot plan stratezik. Lo sa website, parey nou ganny fer resorti dan seremoni, nou pou osi enkli nou YouTube channel ki pou apel Legal Ease. Legal Ease, i vedir nou anvi fer piblik ganny konpran pli byen, pli fasilman bann term lalwa oubyen bann prosedir lalwa. I vedir nou pe fer li pli fasil pour piblik, malgre nou pa donn piblik servis direk, me nou osi zot anvi konnen, nou edik piblik lo bann pwen lalwa, bann prosedir legal, pour fer li pli fasil pour zot konnen en pti pe bann travay osi ki nou fer. Li, nou napa en dat spesifik ki nou pou lanse, me selman nou anvizaze i ganny fer avan mwan Zen, vi ki Zen i ganny dedye pour lokazyon Festival Zanfan, kot tou le lannen nou kolabor avek NCC, e la nou pou annan en envite spesyal. Alors nou anvi asire ki by Zen, nou annan sa an plas, nou platform an plas pour nou kapab fer sa pour bann zanfan. Bann travayer kot Departman Lafanmir pou ganny loportinite pour ranforsi zot konesans e konpetans pour zot kapab delivre en pli bon servis avek manm piblik, la ki sa departman in siny en lakor avek Liniversite Sesel. Sinyatir sa lakor ti fer semenn pase kot Liniversite Sesel Anse Royale. Direkter Zeneral dan Divizyon Dimoun Aze ek Dezabilite, Rosa Morin, ek Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joël Pierrot, ti siny sa lakor. E pour temwanny sa levennman ti osi Rezistrar UNISE, Dokter Indra Persaud, ek Direkter Lakour bann Dimoun Aze, Liza Kado. Sinyatir sa lakor i ekspekte ranforsi korperasyon e sipor dan plizyer domenn ki relevan pour sa de lenstitisyon an term lansennyman, laprantisaz ek lezot aktivite ek servis. Parey ou konnen, divizyon dimoun aze avek dimoun dezabilite i en divizyon en pti pe nouvo ki'n vin an nesans depi 2021. Nou, nou manda se pour fer advocacy, fer bann awareness, e apre osi nou realize pour dir, be, sa de divizyon ki konsern nou de group dimoun, e apre lezot bout ki annan pour fer avek Family Department, ki nou santi pour dir i annan bann progranm ki nou le fer, bann proze ki nou le fer, ki nou, nou napa sa lekspertiz pour nou fer nou menm nou. E vwala ki depi lannen pase nou'n apros UNISE, nou'n fer bokou bann dyalog avek zot, akoz nou, nou konnen zot annan sa lekspertiz ki pour zot kapab vini asiste nou, kekfwa ler nou pe fer nou bann progranm. Avan ki ou pe deside pour, par egzanp, angaze pour met en servis an plas, par egzanp, resers i vreman enportan. Nou bezwen annan resers, nou bezwen annan statistik, e la kot liniversite, atraver son bann lekspertiz ki li annan, tou sa bann diferan area ki zot kapab vin on board pour zot ed nou. Ler ou pe dir mwan proze, ki kalite proze ou pe mazinen? First of all, ki nou bezwen avan, ki mon santi ki vreman enportan pour nou divizyon, menm si nou pti, capacity building. I enportan ki nou build, nou beef up nou bann staff, akoz nou pe angaz nou avek de group dimoun ki nou bezwen konnen ki nou pe fer e nou bezwen konnen kwa ki zot bezwen. Be avan nou, nou kapab travay avek zot, nou bezwen, mon le ki nou bann staff nou i build up zot konesans, knowledge, expertise, dan nenport area, menm nou bann progranm ki nou, nou le fer avan, e apre la prezan ki nou ava kapab fer nou bann lezot proze, lezot progranm ki annan pour nou fer. I pa zis pour divizyon dimoun aze ek dezabilite, me lezot proze osi ki Departman Lafanmir i le fer tou. Nou'n vin dan sa MOU avek de eleman enportan. Savedir, enn, nou annan nou Departman Health and Social Care, ki li i okip tou bann kour, tou bann formasyon, tou bann progranm ki annan pour fer avek lasante dimoun, me osi lo kote sosyal. Savedir, par egzanp, nou annan de gro progranm dan sa departman, enn Health, Social Work Program, e lot Youth and Community. Sa lenstiti, sa Departman Lafanmir, zot antre fasilman dan sa departman. Savedir, any needs ki zot pou annan, sa departman i pou kapab asiste zot. Savedir, dan bann formasyon, dan bann pti progranm, dan bann proze, dan bann advice ki kapab donn zot pour ki zot departman i mars pli byen. Dezyenmman, nou vin osi avek en lenstiti resers. Nou vin avek enn nou lenstiti resers ki dan Peace and Diplomacy. Ou pou dir mwan ki annan pour fer avek sa, me i annan pour fer avek tou sa ki annan dimoun e zot relasyon, ki mannyer nou avans devan, ki mannyer nou tret nou kanmarad, tou sa ki annan pour fer avek human rights, tou sa ki annan pour fer avek valorizasyon dimoun, ki mon konnen Departman Lafanmir pe esey met devan, valer fanmir. Sa group dimoun ki travay dan sa departman, zot annan en spesyalizasyon. Souvan nou vwar nou lekor dan en louvraz san ki nou'n ganny train pour travay dan sa domenn. E mon krwar i en fason tre zidisye, tre metikile, konmsi ki zot in pran pour zot vin apros nou, akoz zot in krwar ki zot staff i bezwen ganny prepare avan i al delivre en servis. E nou, nou la pour ed zot pour pare avan nou delivre servis. Akoz nou krwar tou dimoun i merit ganny byen servi. Lapolis in konfirmen ki en zonm Endyen aze 47 an in perdi son lavi dan en lensidan ozordi bomaten dan rezyon Roche Lepar, Port Launay. Dapre lapolis, sa zonm ki ti en travayer konstriksyon ti'n al vizit Roche Lepar avek son bann koleg. Li avek en lot son koleg ti tonm dan lanmer. Son koleg ti kapab sorti, malerezman sa pa ti leka pour sa zonm Endyen. Son lekor ti ganny ranmase par bann zer ki ti dan en bato prive e zot ti anmenn li ater lo lans Port Launay, kot i ti ganny sertifye mor sir plas pli tar par patolozis lapolis. Lapolis in ganny alerte lo sa lensidan ver 11h35 bomaten. Lapolis in konmans en lanket dan sa ka, an atandan rapor rezilta letopsi pour determin vre lakoz son lanmor. Mersi byen pour ou ki'n swiv nou bilten. Bonswar, bonn fet Pak ankor enn fwa e pas en tre bon lasemenn.